ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯩꯔꯤꯛꯇꯒꯤ ꯃꯩꯖꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯄꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯄꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯇꯥꯗꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ 5 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯅ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ꯫ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯄꯛ ꯇꯨꯝꯄꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯏꯪꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯈꯤꯗꯕꯗꯧꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇ ꯐꯤꯂꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯎꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕꯒ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨ ꯆꯤꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯏꯪꯕꯤ!" ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯏꯪꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨ ꯀꯨꯟꯊꯔꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯏ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯕꯨ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯂꯧꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯅꯧꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯌꯥꯎꯔꯨꯏ ꯅꯣꯡꯃ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯏꯪꯕꯤꯕు ꯎꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯄꯣꯛꯄꯗ ꯑꯏꯪꯕꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯗꯨꯅ ꯑꯏꯪꯕꯤꯕꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯦꯝꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯖꯍꯟꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏ ꯁꯤꯂꯣꯟ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯐꯤꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯏꯪꯕꯤ!" ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ, ꯊꯣꯏꯕ, ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ, ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯨꯟꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯨ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯔꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤꯕꯨ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯨꯟꯒꯠꯈꯤꯕꯅ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯍꯣꯟꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯛꯂꯤꯕꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯤꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯖꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯤꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ 5 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯒꯤꯠ ꯒꯤꯠ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ 5 ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯞ ꯑꯁꯤꯕꯗꯧꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯍꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯕꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯨ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ "ꯃꯈꯣꯏ 5ꯁꯦ ꯏꯄꯜ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯨ." ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯠꯀꯅꯤ?" ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ "ꯏꯄꯜ, ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯏꯁꯥ ꯏꯔꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ 5 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ." ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯨꯕꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯪ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯨꯅ ꯐꯤꯁꯦꯡ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ 5 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤꯗ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯥꯛꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯐꯤꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯍꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ 6-7 ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ "ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ." ꯇꯨꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯠꯁꯨ ꯀꯨꯞꯅꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯀꯞꯅꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫
Yum adusu mi yotningbadawna nungsina humba maikay khuding onduna manakta nakna leiba onsinava mayoknaba kanabu khanaba hopugum maning tamna chakle. Marak aduda chenglaigi hakchangi mami adubu mairi marakta chong phanduna maning tamna sanare. Sanava yava sanaramlaga mairaktagi chongthoraklaga ayingbigi wasaknakibagi matung inna mami adu maning thangba wapalda chensinkre. Chawna fanna akiba saktam lauramba yumjaw adu puktum tumna maina chakthekre. Yum adu chakpa loirakpada khanghaude. Akoivada horiba upal pambi achova mari manga karimta tawdana prek tektharakpagum bam tutharai. Amagi mathang amani tutharaiba mayamdu loina tung sandoknakhibadagi ingkol adugi thongal wangma lanakre. Adubu Sanahaldi khurukhuda kunduna dumak leiri. Haujikta ayingbidu choktharai. Mioiva amagi hakchangna khangba ngamba sabagi changdagi hendoktuna imungda leiruvadagi unsadu pokthoraklabani. Tamo chokthana changsinduna Sanahalbu haugatpirei. Sanahal ayingbigi khajaida khud anina pairaga nang karisu tawdeko. Tawdrisidi ay kayam pakhale. Matung amuk ana asigumba thabaksa pangthoklanu. Thabaksa aidi pangthokningkine. Adubu tamogi thamoina penaba ay lekai khuna sibu kanbibane. Sanahal mahaksu masasu khangi. Mahaki yathangna lumna lawjavi mahaki loinavini. Aduna pangthokningdrabasu thabak asi pangthokibani. Sanahalna matungdadi aini insilaroi. Ainu oina thinglani. Ayingbina amuk hanna tamone yathang toroklabasu ay asigumba thabakti pangthoklaroi. Ay taraina yum manungdagi thorakpa nate. Tamo aigi thawaiga laikai asiga onagadawribane. Kari ayingbigi khajaida khut thamlambadu tapna thadai. Ayingbi mana tattana nokpa momon minok adu noktuna Sanahalgi khut paisili. Aduga nungsina khunamda nalaga tamo pahat kano aise nahaki loinabi ayingbine. Tamona saugatpiduna Sanagi tangbalda thangatuna thambirakpane. Ayaki pusidagi chahi manga khaidoklamlaga mainungda sinaramlaga ai thoraklabane. Tamogi damak ichagi damak hingduna maipakna thoraklabane. Sanahal wajaramba pakacharamba adu khara phai haijabagi wani. Mana mahaki loinavigi chindagi tariba si nungaiba paudi oide. Adubu kari hairugani. Sanahal amadi ayingbigi nungsinaba matau uraga Sanajawva thoivadu mangak nonthaduna khangi. Makoi anina nupi luna tauravani nungsiravani. Aningba khuding thunghalavani haiduna mukcharamba khuding Sanahalgi mangda chanaramdre. Pukningda ningjaribani. Lairajarabasu Sanahalna ayingbibu kayam luna cheksina thamjava mamina ure. Kusum mathanta ikaije. Sanahalna luna chana tauriba asumna machanasu mamaubu luna tauhangani. Masina mahakna ayingbi mama machada langjakiba maraladu kokchanava honagani. Ichana yadrabasu ichanbu mamau oigani haiba wakalasimadi hanba leite hongba naidri. Machadagi tadava mama mapani. Somda lairik amadi laigi thamba potlam kaya mai tharambi liklaidu kari wakhaldagino mairaktagi lairik singdu lawthoknava makhut thingjili. Maina pokpagi machina kami kamlavasu asabadi fatte. Savuga changde phuk haugatuna yochai amana chakliba maidu amuk hogaiduna sanarai. Thoinuna tawganu lauribani. Makhut anidusu hairi. Liklaidi mana mathunda hapide. Mangaktu yetta amuk oida amuk paithaduna lei. Phana kuina mana thokpa ma leiduraga henthoisu mandomcha amadi mama buthiba kumtharei. Lai khurumpham ka adudagi mai chakpigi manam namlei. Mana tondu hairap mensilaga changai. Hari manamse kari mai tharino misu thupe pelabani oiba sono fono aniga leiminabaside no ani senavada angauvi oidore. Changsilaga liklai khutagi yochaidu mullaga langthokraga liklaibu sagal laktuna chinglaga puthoraklaga thami thangnaba kada thoinubusu chingthoklei aduga kapngang tawrei.
nghaurbu nakhoi ne mina nakhoi bu thina thina ngangnarise karimta nana thunda tadro khajik ta ngaire mina tan thokbira kadaba laikai khunna leiba yadradi phana sel pairasu noi leiba yaroi uche oya thongna koi pai pairaga leidorabani kharasu wakhal tab yarabani tokpa lepa yarabani phataba thabakse sum makha chathaiba narai ani du tatlaga leiba natro wangang phau thoktaba noi ani na migi phatanaba mangnaba townaba sum khalaga leirisi kaigino matam leiringai wakhal taraktradi aidi ko haijari basini hu thakchilaga sidu khini ai noi ka leimina dok saru si khibana tama ma phare yum pan basu khangdo ba leitre ima ani na mingchat phaja halabani na nacha le sabi isu yauna minatin sinabire noknabire henthoi na ngang bu cheiba tawrakpadagi liklai wakhal taraba male kapai thoinu su suchut kapi henthoi na kapkano yiningde kappaga ya matam lo hujikpo nasara nasa samdok chege di khande liklai ikai mandana tapna makhong thangba hoi thangliba chatliba maikai du kadom danu khangpote phaglangda dong sujili marai buktu nalaga maikai amada mukchali aduda su sujili liklai khutna karimta udava tawna koima mabagi mong tawi mataw adu ubada thoinu ipa pakhache henthoi ki lengwalda nomlaga liklai da khudom vi thinduna yengo haibigi mawongni henthoi su karino khana yengthokloi liklai na mit udrava amagum koima marambadu ubada pakhachana sensili aduga mandomchagi mangda fami madu udavdawna adum khuttu marga leiva aduda henthoi khanghaude milupirang ihaurakhe indhamcha liklai machai khonjal tariba maikai domda khutna maraga machai khut chena paisili aduga ningamdana kapchere henthoi na kari matawno indomcha hoiriba phima masibo nachabu kari oiro haibdo liklai thoinu kapchava natna upai leite liklai maram sunglei leitana mamitang lakle aing bina yum mai thadokpa aduda liklai gi pangal thona mahi masing pumnamak yaukravani subnatagi khaklamliba haibabu hatpa yadavana thawai amadi hakchang khaktani thambiramba ataidi ngamna mai thadokravani masini phatraba mioiba amagi poloi haibado lamchat lurudava mibu ot neiduna sijinava mioibadi siramdaida thida olaga si ipa ipugi pauro leiribani pauro asi kakpinava kanasu leite somdasu ichan ganaubuga khabaga makhoi hum leiminari tumbaga changde wari fugainari khavna is advanga di hainu deiche dalemagi oirambaduda haidu poiwani natradi champra muktang chawwa nupi mabu kayam kuina chenba ngamdoino ingonda naubuna wari gadi pura khopta vida sehauda maisa kaiduni ne kapu kapcheni mayambana koiba nupida manau nupana ngausinba pamsinba ya dalembana khangadi kamai tawa khangoida khangnabagi maramsu leite aisu oktaba nupari natedana itaima oirabasu nongutang oirasu aigi nupi oini kaina singli nauri chongthoga khudom bisingba nupadu natedana atopa ma phatma hu sindoi kaino ichana aina haidodi haiduna kadima kaiba leite maramdi ai lande moina kanana lona nupi koyoge inawbusu lan khidabani aikhoi vaida itaima sutta u aduda yam ningai torambani matam aduda mayama mahapapi mariduna mataima maridu sat takpiramabadi niana pop tadoba phare adubu hokre inawbusu lapnare maching amani khoi inawbudu hojik hinglaga leirmasune atopu nupi koigani thajade madi ibaidona chaganadabani chaganaba haiba chaganaba ivaidi nupi de chope haibadi aidadu sak fajarena nupi yang koirakpani nupi na pirakpa achapona nallaga sige tawbani krishna jarma numit kadi imai ki hom kase bora ani homni nupi na thangjila kadorise chingju bora kanghau imai pema lakna fana ngampote nawuna wawa adudi nupa su nupi su khena da bai wani ne ekhoi se sune sansa oksa momo chau chocolate hills phane phuret khongra kok thong amani nupa na pirak toise khavna mana masian thengai ni kai dini ne natro ichana taning de noi ani no khawro ai tumahurage kuina langa leinu yau thengani ai thengasu noi ani di yau thenganu pakhangni ai budi leisavine kemta kaide phamlambadagi haugatuna chatki khavna leisavinangna yahung andong nataba nawna pakhang ai khoina yahung angadaba wow
Ichan mobile yenglaka nauvi kadagi thorai anidu chirol tongna howe nauvna pau pi kitravna pi kravane lakti mi matu lojo lausin biraga pithok biragena kobira sibu laksidradi tokseredana phana nupi thibo khangdana leitradi kana leiduno ba Ichan na mai ka yorupaga thongdu amurak thilai tongtairemna tabro Ichan thongdo Ichan do pungai asuk thengla kanda madi kaidovula iwa khali khawaga nauga tutai adubu hogate adum phamlaga lei nongdairemna Ichan thong hangomi ai khawa kaino ngangnage Ichan thongdu tapna hangdoi nongdairemwa matomta fatchang silai Ichan khotuna ton mafada fat hairaga sugale manam namthiba matawni nongdairemna you khara thawre ai Ichan sauna nusidaba mityengna nongdairembu bu yengai nongdairemwadi khutna mana pikhawdu homi namana khajai chin mamai nanthoga sanadi khavadi akhoi khavadi Ichanna khaba tadro lao khabasu nauvasu taha chenthore kemta khangjataba sarga khavana ibai nauvna dada kainu kana lakminai no ai itomtane khavana yu tai thaksil lai ni ne adusu matomta farani nupi fazana sauning yarakta ngarang nongdairemba tarira tadrira khavda fat yengai kaheba kaishu haide Ichanna khaba sanagada wari sanaro aduga chathan ko nang siyauna chatke su sakro nauga igadang lehorage mina khangkhraga fajade sauning bagi wangangdani khavana khumdringai nongdairembadu Ichan gi mangda changsili aduga khudombi ho kai ho hey nang gidu ai tali ne ai se nang yumda yam changhaningdabagi wane ba changhaningde ising glass ma thake leite tawnu adumbo nasaktuga pakchadaba wahai wata nachinbal da thokhalakanu taabo wai yengbu nuaite nisa khaiba laira nangise kaide nisano nang yengbu laiba kuire pena yengbu phangkhidaba aduna amuktang yengjagena laine yu thaktradi nisa pandradi maise puba thangba ngamde aduna nisa thajilaga lakpa khange ko Ichan pisum taptai sukchilaga khoidau thetna nongdairemba bu yengi sauriro sau mali aina nisa chabagi nate nisa thakpagi Ichanna sauba pamje aina pamjabane madu nang namta nisa thakkanu thingbira udana keja boy oina jaboy aisu thakpa lepthokke imanabagi mangda chauthokchage aisu nupina nisa thakpa thingbai ai nisa thakpa lepe ai khoigi nupina thingbibadagi nakhoi nupina thingbidabagi thaido kaina lenagi mimangda ising glass ma thakke haibna tro khujai ma oina thakke Ichan fajak sangda changkhe aduga ising khujai ma purga thoraklaga nongdairemagi maidu loina haijile nongdairemwa mit khangsing singbudam tawi khawaga nawbugadi khangbu khangi Ichanna chaskro chalo thuna warem thorem jugo chadaba pakhang oiringai dei adwaini sa sanaradi hayengna tu thiradi kamai tawdurige nayum sinate ase ahal pandaba yuman bro nakhoi namana padawna khara thak pangtha thadoktuna aikhoi thamde warakta mapal thorakanu usi thawaidaba saradana kari thoena ngangjirino haibnida adusu migi mayumda nahan khaini yumdasu napanamada adumai tawbro nang ha torungani nangna tawdana kanan tawdoino huran bamanba nongdairemwa karimta sawwa sakphamute mamaidu khutna fatai thoi khuwaktuna chinwal amadi naton khumjilaga Ichanbu khurap tawwa mituna noktuna yengai khawaga nawbugadi yengnai arembagi nongdairembu kauruvani kauramdrabasu fadawni khangalai sumaina yu ngaurga lakani ri khaludavani anisi nongdairembana haujikido aisi huran ba haibna tro Ichanna mane nang kaidoge haibno kaisu toroi huran ba ina mitop ki yumda changlaklabanina karimta hurandana hankhiba nungaite aduna kainomdi huran jarage mapudagi ayaba hana lawjari yaniko nakhajaidu khupaksin on tharadi nang nongdairemwa Ichangi khuttu paisili aduga manakta tapnapna chingsile khuwang thage haidai tharo amuktang thavana peloi thambo yauna chaina faunaba pen chewak thajo nang khuwang thav loibuga nang voina huranduna pufda
ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯑꯩ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯦ, ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒꯗꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯦ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯥꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫